Oh ya, itulah saya terlampau kelang kabut lah tadi. Saya minta maaf, saya tidak teradres semua ADO yang telah membantu majlis ini. Tidak lain tidak bukan ADO apa ini Gan In Siong, bagi tepukan kepada beliau. Begitu juga ADO apa ini Puin Pinduru, ADO apa ini Jasli Timbi, yang kemarin saya tengok masih lagi supervising apa ini majlis. Terima kasih banyaklah atas kerjasama itu. Jadi itulah rombongan ini. Jadi daripada nasihat SKN, ikutlah kita punya pengarah EPU pada 28 April 2010. Dan dalam perjumpaan itu, saudara-saudara sekalian, kita sangka Tun Musa yang mengurusi itu mesyuarat. Rupa-rupanya dia punya pegawai kanan saja, Datuk Maskan. Tapi saya cakap terang pada saudara-saudara sekalian, masa saya orang meeting, masa itu Tun Musa Hitam telefon sama Tan Sri Pairin. Dia minta maaf, dia tidak dapat datang. Main kayak Tulangok, bagi tepukan kepada Tan Sri Pairin. Dia telefon, dia minta maaf tidak dapat datang. Dan perbincangan itu, saudara-saudara sekalian, adalah very fruitful. Dan pada 23 hari bulan Julai 2010, kita mendapat jawapan ataupun surat daripada Sam Dabi mengatakan bahawa mereka bersetuju dalam surat itu 23 hari bulan Julai 2010 untuk melepaskan 100 hingga 200 ekar tanah mereka dengan berperingkat-peringkat, phases by phases. Okey? Habis kasihan juga, sayang juga kau tebang semua itu kelapa sawit satu kaligus, habis kita orang punya apa ini penempatan. So dia bilang berperingkat-peringkat. Jadi kita sudah lapor kepada kita punya pemimpin-pemimpin, termasuk kita punya SKN. Saya salinkan itu surat. Dan lepas itu dia bilang dua dia punya cakap. Satu, dia bersetuju untuk membangunkan Pekan Malalap untuk memberikan 100 hingga 200 ekar dengan berperingkat. Kedua, dia bilang selepas itu sudah di-acquire, dia kita mau apa ini compulsory acquisition. Ini 200 ekar berperingkat. Lepas itu dia bilang kalau kerajaan negeri sudah apa ini bersedia untuk membangun, mau start, then only Sam Dabi will consider dia punya CSR, apa yang dia boleh bantu dalam pembangunan Pekan Malalap, saudara-saudara sekalian. Itulah doa dia bagi kepada kita melalui surat dia 23 bulan Julai 2010. Jadi saudara-saudara sekalian, saya pikir bukan saya sedang hati. Kerajaan, apalagi kita punya apa ini rakyat di Mukim Malalap ini terutama sekali, memang senang hati. Sebab bukan saja kita mendapat satu apa ini pekan baru, tetapi kita dapat menjana ekonomi. Tapi itulah saya cakap tadi, kita mesti mau menyokong kerajaan untuk menyertai apa saja aktiviti-aktiviti ataupun apa yang mau dibuat di sini. Untuk makluman saudara-saudara sekalian dan juga terutama sekali apa ini yang amat berhormat Ketua Menteri, pengambil alihan ini yang telah dibincang bersama dengan LPPB dan juga Sam Dabi, di mana 5 peringkat. Peringkat pertama lebih kurang 23 ekar. Okey. Peringkat fasa pertama kedua lebih kurang 20 ekar. Fasa ketiga lebih kurang 20 ekar. Fasa keempat 65 ekar. Dan juga fasa kelima 60 ekar. Lebih kurang begitu perbincangan antara LPPB. Sebab kita punya urus dia adalah LPPB, saudara-saudara sekalian, berbincang dengan Sam Dabi. Dan untuk makluman yang amat berhormat Ketua Menteri dan juga saudara-saudara sekalian, dalam development plan yang telah disediakan oleh Perancangan Luar Bandar, Pekan Malalap ini akan diisikan dengan kawasan-kawasan serupa begini. Kawasan kediaman macam perumahan, kawasan perdagangan seperti kedai, tempat letak kereta, pasar, kawasan tamu, pembesaran pekan, dan juga kawasan lapang dan juga landscape, padang pekan, kawasan tempat riadah, pondok rihat dan juga simpanan sungai, dan juga kawasan kegunaan kerajaan tentang tempat-tempat pejabat kerajaan. Okey. Dan juga kawasan kemudahan masyarakat seperti sekolah, dan sebelum lagi itu
saya tengok kita punya Jabatan Pendidikan waktu kita punya mesyuarat beberapa bulan yang lalu beria-ia sangat pula. Sudah bukan lagi sikit-sikit dia minta, mau sekurang-kurang dia bilang 30 ikar untuk apa ini sekolah menengah Melalak ini, saudara-saudara sekalian. Jadi itu terpulang kepada, saya pikir, urus dia lah untuk mau menentukan. Okey. Dan juga apa ini tandas awam dan juga kompleks sukan mini, kemudahan umum seperti simpanan jalan, simpanan parit, penguntungan najis, tangki air, tempat letak kereta, perhentian bas dan juga teksi, dan juga kawasan berturap, dan akhir sekali kawasan perusahaan ringan. So inilah lebih kurang perancangan yang akan diadakan di Melalap ini, dan kita harap ini akan memberi apa ini servis kepada rakyat, terutama sekali di penduduk Melalap ini, saudara-saudara sekalian. Jadi kita harap saudara-saudara sekalian akan terus memberi kerjasama untuk melaksanakan ini. Saudara-saudara sekalian, kita memang berterima kasih kepada kerajaan, seperti yang saya katakan tadi, begitu komited untuk memberi perkhidmatan yang baik, untuk memberi pembangunan kepada kita, saudara-saudara sekalian. Kalau tidak, saya pikir seperti yang saya katakan tadi, bahawa cakap tinggal cakap. Itulah saya cakap tadi, individu tidak boleh buat ini tanpa usaha daripada komitmen daripada kerajaan. Mujurlah, kita punya kerajaan Barisan Nasional sekarang ini betul-betul komited. Sudah berapa tahun, bertahun-tahun rancangan ini tidak boleh not come to reality, saudara-saudara sekalian. Tidak boleh menjadi kenyataan. Sebab itulah kita cakap-cakap saja. Kalau mungkin tanah ini bukan tanah serikat lain seperti Saim Dabi, barangkali senang sedikit kerajaan membuat. Tapi ini tanah adalah tanah Saim Dabi. Jadi kita mau kena jumpa bos jugalah. Kalau tidak bos, saya pikir susah kita mau dapat. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Barisan Nasional yang apa ini sungguh prihatin, terutama sekali kita punya yang amat berhormat Ketua Menteri yang begitu committed untuk memberi layanan khidmat yang baik kepada masyarakat kita. Bukan saja di Tenam ini, tapi seluruh Sabah, saudara-saudara sekalian. Itulah saya cakap tadi, bukan senang apa ini sebagai saya punya mentor yang pernah apa ini menjadi menteri, menjadi pembangkang, menjadi menteri, ketua menteri untuk bertugas di bawah ketua menteri yang lain. Banyak sudah contoh-contoh bukan? Tapi kita punya Datuk Pairin, Tan Sri Pairin boleh berkhidmat sebab dia orang Indonesia bilang secocok. Kita punya ketua menteri okey sama kita punya Tan Sri Pairin. Pairin pun okey sama ketua menteri. Kerja pun okey juga, saudara-saudara sekalian. Jadi itulah kita berterima kasih kepada gandingan apa ini pemimpin-pemimpin kita ini yang boleh memberi khidmat kepada rakyat. Dan saya tahu saudara-saudara sekalian ingin saya berkongsi pendapat kepada saudara-saudara sekalian. Kita punya ketua menteri sekarang ini bukan main-main punya orang. Dia punya serius punya orang. Kalau dia mau bekerja, kerja betul-betul. Ini dia punya apa ini? Kalau dia mau menyanyi, dia menyanyi betul-betul. Kalau dia mau berpantun, yang quality punya pantun. Kalau dia apa ini mau menari, dia pun menari dengan betul. Sorry, sir, I don't mean to be judgmental, tapi ini penglihatan saya. Dia mau kita berusaha kerjasama. Dan begitu juga kalau dia marah betul-betul. Kalau tidak mau kerja, memang dia marah. Apalagi kalau ada pihak-pihak pembangkang misal kata yang suka mengutuk saja, suka condemn saja, mau komen saja, seolah-olah kerajaan di pimpinan beliau tiada buat apa-apa, memang dia marah. Siapa tidak marah? Habis dalam hati beliau, I'm trying my best, my level best untuk apa ini kebaikan rakyat Sabah. I still remember masa saya orang buat courtesy call pada tahun 2002 di pejabat beliau di Kementerian Keuangan. Apabila yang berhormat Datuk Dr. Yi Mu Chai membuat satu remark political struggle
You know what he answered? The Chief Minister answered to Dr. Yi, don't be mistaken, dia bilang. We are in the same struggle for the people, dia bilang. Tidak tepukankah? Saya masih ingat Ketua Menteri cakap, ini kita berjuang untuk rakyat, no matter what. Saudara-saudara sekalian, jadi saya pikir saya sudah berjanji tadi, saya tidak mau bercakap panjang, nanti terlampau menyimpang lagi. Saya tidak shield lagi, saya punya political mentor, nanti dia bukan salah dia, bukan dia salah ajar sama saya yang kurang ajar. Akhir sekali, saudara-saudara sekalian, melalui forum ini saya mohon maaf kepada semua lah atas kenyataan saya baru-baru ini pada 18 hari bulan Ogos. Forgive me for my naivety in politics. Tentang kerusi tenam. Mohonkan saya, maafkan saya. Saya tidak berniat yang jahat. Saya tidak berniat, tiada yang tersirat, tiada yang muslihat. Tetapi dalam politik ini, saudara-saudara sekalian, saya pikir apalagi dalam coalition, dalam gabungan komponen ini, saya pikir orang cakap political marriage convenience ini tidak berpanjangan, saudara-saudara sekalian. Jadi apa yang kita mau, saya punya orang ini, saudara-saudara sekalian, suka berterus terang. Itulah, maybe I'm so naive in politics, but this is my opinion lah. Kita mesti berpijak di tanah yang nyata. Maka itulah dalam mana-mana ucapan saya selitkan pantun yang berbunyi, jangan dijolok nyur yang condong, jatuh dan nyanti di halaman orang. Bumi dipijak, langit dijunjung, berdiri tegak bukannya lalang. Saya tahu Ketua Menteri faham itu pantun. Saudara-saudara sekalian, saya suka berterus terang dan juga saya teruja. Bukan saya teruja, tetapi saya subscribe to apa yang Amat Berhormat Ketua Menteri selalu cakap. Kita mesti berjuang dengan ikhlas, dengan jujur, dia bilang. Ini saya sematkan di hati. Jujur dengan ikhlas. Jadi kalau kita tidak luahkan perasaan kita yang jujur itu, sia-sialah kita. Sebab kalau political convenience saja, saudara-saudara sekalian, memang ada di sana sini ya, di sebelah dalam ribut, saudara-saudara sekalian, macam air, nampak tenang di atas tapi di dalam teruk. Political convenience ini ataupun marriage convenience ini, there must be a compatibility and comfortability, saudara-saudara sekalian. Kalau tidak, ribut itu marriage ataupun perhubungan itu, saudara-saudara sekalian. Maka itulah, dalam politik saya pikir mesti ada kesesuaian, ada keselisahan di antara pemimpin, parti dan juga rakyat. Barulah kita dapat nampak betul-betul kita punya political stability. Jadi itulah, sekali lagi saudara-saudara sekalian, saya mohon maaf kalau ada yang terguris hati ataupun tersinggung ataupun terkilan di hati. Saya tidak niat jahat. Saya cuma untuk mengeluarkan luahan hati kecil saya yang suci murni, saudara-saudara sekalian, untuk kebaikan kita semua, untuk hubungan kita yang berpanjangan. Kalau boleh kita maukan Barisan Nasional ini sepanjang zaman, saudara-saudara sekalian. Dan saya akhiri dengan pantun, dua rangkap pantun. Ikan selarong si ikan patin, memang sedap bila dimakan. Kerajaan BN memang peka dan prihatin. Perpaduan dan pembangunan rakyat diutamakan. Kalau malam pasang pelita, sediakan payung sebelum hujan. Kalau sungguh bagai dikata, ayo seluruh rakyat sukung barisan. Sekian, ribuan terima kasih. Dan saya mohon menjadi MC sebentar. Saya dengan hormat bagi pihak rakyat, khususnya daripada Melalap ini,
dengan penuh takzimnya menjemput kita punya yang amat berhormat untuk menyampaikan amanat kepada kita semua, dan seterusnya menyempurnakan Majlis Pecah Tanah Pekanbaru Melalap ini. Dipersilakan yang amat berhormat.